amiguitos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video en Mariel y Wando Feliz. Hoy vamos a estar jugando 99 noches, así que me tocó en el coso 4. Así que vamos. ¿Qué estoy haciendo? Déjenme salirme. Bueno. Bueno, me tocó en el 4. Así que vamos. Aquí estoy esperando. Aunque yo no sé jugar tanto este juego, pero no importa que no lo sé tanto. Sobrevivir a 99 noches encontrando lo que falta, los niños ayudaron. Bueno, aquí vamos. Aquí vamos. Corta árboles y pon la madera en el fuego. Bueno, vamos. Voy a cortar. Voy a correr. Debemos de hacerlo así. ¡Listo! Por aquí. Vamos a ir por más. Por más. Vamos. Yo sé que puedo volar. Vamos. Bueno. Voy a cortar este árbol. A ver si me toca algo por aquí. Me tocaron las luces navideñas. ¡Yay! Yo una vez dije que parecían a caca, pero no parecen a ninguna caca. La voy a poner por aquí. Aquí donde le damos a esa. Vamos a cortar esto. Si me toca otra luz navideña. No, solamente. ¡Ay, me tocó otra! Me tocó otra luces navideñas, amiguitos. Vamos a poner esta. Ay, tengo mucha hambre, así que voy a matar conejo para comer. Ay, no se va a acercar la noche. Me voy a poner mejor en mi base. Ay, no se mueve. Ay, ya. Si hay un ciervo, ya verán lo que le voy a hacer.
Bueno, mejor me voy a despedir aquí porque no se mueve nada. Adiós.